Je me souviens encore de ce soir-là. Comme si la scène elle-même avait retenu son souffle. J'avais 27 ans. Et je venais enfin de le dire à mes parents, je suis gay. Les mots avaient franchi mes lèvres dans le salon de notre appartement haussmannien du 7e arrondissement. Sous le lustre ancien qui diffusait une lumière tremblante. Ma mère avait pâli. Mon père avait serré les poings sur la table en acajou. Mais il n'avait pas crié. Pas encore. L'espoir était là. Fragile. Comme une flamme sous la pluie parisienne, peut-être qu'il comprendrait. Avec le temps. C'est à cette époque que j'ai rencontré Nathan. C'était en automne. Lors d'une exposition à la Galerie Lafayette. Non loin des grands boulevards. J'y étais allé seul. Pour fuir l'atmosphère étouffante de la maison familiale. Nathan se tenait devant une toile abstraite. Un verre de vin blanc à la main. Ses cheveux châtains légèrement ébouriffés par le vent d'octobre. Il portait une veste en cuir usé. Un pull fin qui soulignait sa silhouette élancée. Quand nos regards se sont croisés. J'ai senti ce fameux coup de foudre dont parlent les romans, un choc électrique. Une chaleur qui monte des entrailles jusqu'au cœur. Il s'est approché. Un sourire timide aux lèvres. Cette peinture vous parle, m'a-t-il demandé d'une voix douce. Avec cet accent parisien pur. Sans trace provinciale. Je m'appelle Benjamin. Lui ai-je répondu. Et nous avons parlé pendant des heures. De l'art? De la littérature, il adorait Proust. Comme moi. De la vie à Paris. Il était architecte. Travaillait sur des restaurations de bâtiments anciens dans le Marais. Moi. Je restaurais des livres anciens dans une petite librairie de Saint-Germain-des-Prés. Nos mondes se complétaient. Comme deux pièces d'un puzzle longtemps séparées. Les semaines suivantes furent un tourbillon. Nous nous voyions presque tous les soirs. Promenade le long de la Seine au crépuscule. Café dans des bistrots cachés du quartier latin. Rires étouffés sous les platanes des Tuileries. Nathan avait cette façon de me regarder. Comme si j'étais la seule personne au monde. Ses mains effleuraient les miennes avec une tendresse infinie. Et quand nous nous embrassions enfin. Sous le Pont-Neuf illuminé. J'ai cru que plus rien ne pourrait nous atteindre. L'amour. Le vrai. Celui dont on rêve adolescent en secret. Était là. Palpable. Vibrant. Mais il y avait déjà des ombres. Nathan parlait peu de sa famille. Ils sont conservateurs. Provinciaux. Disait-il vaguement quand je posais des questions. Il vivait seul dans un petit appartement du 11e. Refusait souvent que je l'accompagne chez lui trop tôt. J'ai besoin de mon espace. Expliquait-il. Je n'insistais pas. Trop heureux de cette bulle que nous construisions. Après mon coming out. Mes parents s'étaient éloignés, dîners annulés. Appels rares. Nathan était mon refuge. Mon espoir incarné. Un soir de novembre. Alors que la pluie tambourinait sur les toits de zinc. Nous étions allongés dans mon lit. Après une soirée au cinéma d'art et essai. Il caressait mes cheveux. Murmurant, Benjamin. Tu es tout pour moi. J'ai souri. Le cœur gonflé. Mais soudain. Son téléphone a vibré. Il l'a regardé. Son visage s'est fermé. Rien d'important. A-t-il dit en l'éteignant. Je n'ai pas posé de questions. Pas encore. Les fêtes de fin d'année approchaient. Mes parents m'avaient invité à passer Noël en famille. Pour parler. J'ai hésité. Puis accepté. Nathan. Lui. Devait rejoindre les siens en Normandie.
On se verra au Nouvel An. M'a-t-il promis, en m'embrassant passionnément sur le quai de la gare Saint-Lazare. Le train est parti, emportant avec lui une partie de mon cœur. À la maison familiale, l'ambiance était glaciale. Ma mère pleurait en silence. Mon père me regardait avec un mélange de dégoût et de pitié. Tu vas changer d'avis, Benjamin. C'est une phase, a-t-il dit. J'ai tenu bon. Mais intérieurement, je souffrais. L'espoir s'effritait. Seul Nathan pouvait me sauver de cette solitude naissante. Le Nouvel An arriva sans Nathan. Un message laconique, désolé. Retardé par la famille. Puis plus rien pendant 2 jours. J'errais dans Paris vide. Les Champs-Élysées déserts. Les feux d'artifice lointains. La solitude m'enserrait comme un étau. Enfin. Il appela, je rentre demain. Retrouvons-nous au café de Flore. Quand je le vis, il était pâle, les yeux cernés. Nous nous sommes embrassés chastement. Comme des amis. Tout va bien, ai-je demandé. Il a hoché la tête. Mais son regard fuyait. Nous avons parlé de tout et de rien, de ses projets d'architecture. De mes restaurations de livres. Mais quelque chose avait changé. Ses mains ne cherchaient plus les miennes. Les semaines suivantes furent un lent poison. Nathan s'éloignait. Moins d'appels. Moins de rendez-vous. Il prétextait le travail. Les deadlines. Un soir, je l'ai surpris au téléphone dans la rue. Près de son appartement. Oui. Ma chérie, je t'aime aussi. Murmurait-il. Mon sang s'est glacé. Je me suis caché. Le cœur battant. Le lendemain. Je l'ai confronté. Qui était-ce? Il a blêmi. Une amie. Mensonge évident. Les larmes me montaient aux yeux. Nathan. Dis-moi la vérité. Il a soupiré. S'est assis sur le banc du square proche. Benjamin, il y a quelqu'un d'autre. Une femme. Camille. On s'est fiancés avant de te rencontrer. Ma famille, ils insistent. Le monde s'est effondré. Trahison. Ce mot résonnait en moi comme un glas. Tu m'as fait croire, ai-je balbutié. Il pleurait maintenant. Je t'aime, Benjamin. Vraiment. Mais je ne peux pas. Pas comme toi. Ma famille. La société, je suis bisexuel. Peut-être. Mais je choisis la facilité. Le mariage. Les enfants. La norme. PHNN. Douleur. Incompréhension. J'ai crié. Pour la première fois. Tu m'as utilisé. Après mon coming out. Quand j'étais vulnérable. Il niait. Suppliait. Ce n'était pas calculé. Je suis tombé amoureux de toi. Mais la peur, peur. Ce mot qui détruit tant de vies. Je suis parti, laissant derrière moi cet homme que j'aimais plus que tout. Les rues de Paris, autrefois romantiques, étaient devenues hostiles. La pluie incessante lavait mes larmes. Solitude sans fin. Mes parents, informés vaguement, disaient, tu vois. C'est mieux ainsi. Comprenaient-ils seulement la profondeur de ma souffrance? Des mois passèrent dans le brouillard. Je travaillais mécaniquement.
Restaurait des pages jaunies comme on répare un cœur brisé. Nathan tentait de me contacter, message. Appel. Pardonne-moi. Je souffre aussi. Mais la confiance était rompue. Un jour, une lettre arriva. De Nathan. Il expliquait tout, sa lutte intérieure depuis l'adolescence. La pression familiale catholique. Le mariage arrangé presque. Toi, Benjamin. Tu as été ma lumière. Mais je suis trop lâche pour la suivre. J'ai brûlé la lettre. PHNN toujours. Pourtant. Au fond. Une pointe de compassion. Nous étions tous deux victimes de cette société qui accepte en surface mais rejette dans l'ombre. L'été vint. Avec sa chaleur étouffante sur les toits parisiens. J'avais déménagé dans un petit studio du Marais. Quartier plus ouvert. Plus vivant. Des amis gays m'entouraient maintenant, soirée au Rosa Bonheur. Discussion profonde sur l'identité. L'amour. Mais Nathan hantait encore mes nuits. Un soir, lors d'une fête sur une péniche amarrée près de Notre-Dame. Je le vis. Il était là. Avec Camille. Elle. Belle. Élégante. Enceinte visiblement. Nos regards se croisèrent. Il s'approcha. Seul. Benjamin, sa voix tremblait. Nous parlâmes longtemps. À l'écart. Il avoua, le mariage imminent. Mais le regret immense. Je pense à toi tous les jours. Camille ignorait tout de nous. Secret chevillé au corps. Pourquoi es-tu venu, demandai-je. Pour te voir une dernière fois. Haine et amour se mélangeaient. Je lui dis ma douleur. Les nuits d'insomnie. La perte de confiance en l'amour. Il pleura. J'ai fait le mauvais choix. Mais il restait avec elle. Décision difficile, sécurité contre vérité. Je partis. Le cœur en miettes à nouveau. Mais cette rencontre fut un tournant. Je compris, je devais guérir seul. Les mois suivants. Je voyageais. Provence. Bretagne. Seul avec mes pensées. Lecture, Guibert. Dustan. Ces auteurs qui parlent de l'amour gay avec crudité et beauté. Je compris la profondeur psychologique de nos luttes. De retour à Paris. Un autre âme inattendu, Nathan m'appela. Désespéré. Camille a fait une fausse couche. Et je lui ai tout avoué. Elle l'avait quitté. Sa famille l'avait renié. Il était seul maintenant. Était-ce la justice? Ou une nouvelle souffrance? Je hésitais. Le revoir? Comprendre? Ou fermer la porte? Nous nous revîmes dans un café discret de Belleville. Nathan était méconnaissable, amaigri. Yeux rougis. J'ai tout perdu pour une illusion de normalité. Dit-il. Il parlait de sa bisexualité refoulée. Des années de mensonges à lui-même. Je l'écoutais. Partagé entre colère et empathie. Tu m'as détruit. Nathan. Il acquiesça. Je sais. Mais maintenant. Je suis libre. Libre d'être moi. Grâce à toi. En partie. Nous parlâmes des heures. De la société française. Encore si hypocrite malgré le mariage pour tous. Des familles qui préfèrent le silence à l'acceptation. Des secrets qui pourrissent les âmes. Petit à petit.
Une compréhension naquit. Pas du pardon immédiat, mais une humanité partagée. Nous étions tous deux victimes, lui de sa peur, moi de sa lâcheté. Il proposa de recommencer. Lentement. Comme amis d'abord. J'acceptai. Prudemment. Les mois passèrent. Promenade platonique. Discussion profonde. Nathan fit son coming out public. Perdit des amis. Mais gagna en authenticité. Moi. Je reconstruisais ma confiance. Un soir d'automne. Sous les feuilles rouges du Luxembourg. Il me prit la main. Je t'aime toujours. Benjamin. Plus que jamais. Je sentis les larmes monter. L'amour était là. Meurtri mais vivant. Mais un nouveau secret surgit, Nathan avait une maladie. Contractée dans ses années de doute. De rencontres anonymes. Rien de grave. Mais un rappel cruel de ses choix passés. Conflit intérieur, l'aimer malgré tout? Ou fuir à nouveau? Le diagnostic fut un choc. Nathan. Vulnérable comme jamais. Me confia tout. Je ne veux pas que tu souffres plus. Mais je refusai de l'abandonner. Nous affrontâmes cela ensemble, médecin. Traitement. Soutiens associatifs dans le Marais. Ma famille. Apprenant la vérité. Évolua lentement. Ma mère vint me voir. Pleura. Je regrette. Mon fils. Acceptation tardive. Mais réelle. Nathan et moi reconstruisîmes. Pierre par pierre. Pas l'amour passionné des débuts. Mais quelque chose de plus profond, une companionship forgée dans l'épreuve. Nous nous installâmes ensemble. Dans un appartement lumineux donnant sur la Seine. Les années passèrent. Paris changeait. La société aussi. Nous marchions main dans la main sans peur. Nathan devint militant discret. Aidant des jeunes en coming out. Un soir, sur le pont des Arts, il me demanda, « Veux-tu m'épouser ?» Les larmes coulèrent. Oui. Le mariage fut simple. Intime. Famille réconciliée. Amis présents. L'espoir. Après la solitude. Renaissait. Aujourd'hui. Je regarde en arrière. La trahison. Les secrets. Les malentendus, tout cela nous a rendus plus forts. L'amour vrai n'est pas parfait, il est humain. Imparfait. Résilie. Après le coming out. L'espoir avait été remplacé par une solitude sans fin. Mais l'amour, le vrai, triomphe toujours.